Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап, иахьа ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсуа ҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусура аиҿкаашьеи иара инанагӡо ахықәкы. Аҿар аҭҵаарадырра иахьынӡазҿлымҳау, анаука ишԥадыԥхьалатәу дара. Ари атемала инарҭбаау аиҿцәажәара. Академиа апрезидент Зураб Џьапуа аҭҵаарадырратә ԥсҭазаара далацәажәоит. Аӡҩыбжьа, ақыҭатә ԥсҭазаара еилашуеит, аԥсуа қыҭа арубрика иаамҭоуп. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Ҳазну амчыбжь алагамҭа ҳгәалашәараҿы инхеит зымҽхак зырҭбааз ацәгьоурақәа рыла. Ашәахьаҽны Аҟәа ақалақь Ӡиӡариа имҩаду аҿы иҟоу ахәшәҭиирҭа иақәлеит зхаҭара шьақәыргылам ԥшьҩык ауааԥсыра. Аҩашаҽны Гәдоуҭа араион аҿы Москвантә иааны зыԥсы зшьоз ацәгьоуцәа рықәлеит, аԥсшьаҩцәа руаӡәк дшьын. Атәыла апрокуратура хада адырра злаҟанаҵо ала, ииуль 13 рзы даанкылоуп Гәдоуҭа араион аҿы Урыстәылатәи аԥсшьаҩы дишьит ҳәа азинхьчаратә усбарҭа ргәы зызҩоз ацәгьоуҩы. В ходе проведённых оперативно-розыскных мероприятий органом предварительного следствия был задержан подозреваемый в совершении убийства, разбойного нападения, имевшего место 11 июля 2017 года в селе Приморское Гудаутского района. Личность подозреваемого в интересах следствия разглашению не подлежит. Проводятся мероприятия по сбору доказательств причастности подозреваемого к совершению преступления. Аҿартә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы аԥшьгарала ахәашаҽны Аҟәа иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахыбра аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Уи иазкын ацәгьоуцәа иҭадырхаз Урыстәылатәи атурист игәалашәара. Сюда? Да. Почему тут решётка, а? Почему тут решётка? Спасибо вам огромное за то, что вы пришли, за то, что почтили память нашего соотечественника. Большое вам спасибо за это. Действительно, большой искренний поклон вам за то, что вы остались неравнодушными. Благодарим вас. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа атәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа иазку аҳәамҭа рыдыркылеит ҳазну амчыбжь азы. Уаҟа иазгәаҭоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, иара убас егьырҭ азинхьчаратә усбарҭақәа ацәгьоурақәа ирҿагыланы русуразы еснагь акритика рзыҟарҵон ауааԥсыра, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уи еиҳа иуадаҩхеит ҳәа. Убри инамадан, Аԥсны Жәлар Реизара ареспублика анапхгара рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит акадртәи аиҿкааратә зҵаарақәеи рҭыԥ иқәырҵарц, аҳәынҭқарраҟны азинтә ԥҟаррақәа рышьақәыргыларазы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны аинвесторцәа радԥхьалара, иара убас Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара абизнес аҿиара иазкыз азҵаатәқәа ирзааҭгылан ҳазну амчыбжьаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ахархәаҩцәа рзинқәа рыхьчаразы Урыстәыла Ахада ихаҭарнак, ауаажәларратә еиҿкаара «Деловая Россия» аҵхантәаҩ Борис Титови реиԥылараҿы. Аԥсны Ахада излазгәеиҭаз ала, ҳтәыла аинвестициақәа ралагалара иазҿлымҳауп Урыстәыла еиԥш егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аусҭкылаҩцәа. Ари аус ԥхьаҟа аҿиара аиуразы аҭыԥан иԥсахтәу рацәоуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Ҳазну амчыбжь азы Роланд Бганба дҟаҵан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра директор хадас. Уи аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿы ихыркәшоуп 86-тәи асезон. Уи иалагӡаны имҩаԥгаз агастрольқәеи арҿиаратә хәылԥазқәеи, иара убас аԥхьаҟатәи атеатр агәҭакқәеи ирзааҭгылан аинформациатә маҵзура «Спутник» аҟны имҩаԥгаз аихшьаалатә апресс-конференциаҿы. Ирацәан ахҭысқәа ари амчыбжь азы, убарҭ рыбжьара иҟан аԥсуа ҭҵаарадырратә ԥсҭазаара иадҳәалоу даҽакгьы. Мышқәак раԥхьа Саха Республика имҩаԥысуаз анаукатә конференциа аҟынтәи дхынҳәит Зураб Џьапуа. Аԥсуа ҭҵаарадырратә академиа апрезидент уахь ицара зызкыз мацара акәымкәа, далацәажәеит рҭагылазаашьа, ржәытәи рҿатәи, иаарласны иазгәарҭо академиа аиубилеи рыҽшазыҟарҵо. Аԥсуа академиа сынтәа 20 шықәса ахыҵуеит. Иара аԥҵан 1997 шықәсазын, хәажәкыра 26 рзыҳәа, ҳҳәынҭқарра ҿыц ашьаҭаркҩы Владислав Арӡынба иусԥҟа инақәыршәаны. Насгьы абас еиԥш Аԥсны аҳәынҭқарраҿы иреиҳаӡоу, насгьы зхала зҽеиҿызкаауа ҭҵаарадырратә еилазаараны. Хықәкыс иамои академиа? Академиа анаԥырҵуаз аамҭа азыҳәан Аԥсны еиуеиԥшым аинститутқәа иахьа ҳакадемиа иаҵанакуа, еиуеиԥшым, ма Қырҭтәыла, ма Урыстәыла аминистррақәа, егьырҭ еиуеиԥшым аусҳәарҭақәа ирыҵаркуан. Абас, ишԥасҳәари, Аԥсны иҟан, аха Аԥсны аҩныҵҟа дара еидызкыло ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Аибашьра ашьҭахь, ус уҳәар ҟалозар, хыда инхеит. СССР ахыбгалара, ҳаибашьра, абарҭ зегьы еицылеит. Уи насгьы Владислав Арӡынба иара ихаҭа иҵарауаҩра акыр ишьаҭахеит абри академиа аиҿкаараҿы. Уи убри азнеира, абри азҵаара азнеираҿы, хымԥада, иара дахьҵарауаҩыз акыр иҳахәеит. Иамои хықәкыс академиа? Адырра ҿыцқәа ԥнаҵоит. Адырра ҿыцқәа ыҟамзар, иҟамлар, аҳәынҭқарра шьаҭадахоит. Иаԥсҭазаашьоу иахьа академиа, ишԥашьақәгылоу иара аусура? Абри еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Вот, абыржәы аҭыҵра иаҿуп ҳаамҭазтәи, аԥсуа жәлар ҳаамҭазтәи рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа. Аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа актәи атом ҭыҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагаанӡа. Рыцҳара дуны иҟалеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа архив зегьы абылра. Аха ҳҵарауаа ргәы кырмыжьит, аибашьра анеилга, рҽазыркит русумҭақәа ҿыц реизгара, реиқәыршәара. Аҵарауаа рус аҭакԥхықәра ацуп. Урҭ русумҭақәа иазынхоит аҭоурых. Академик амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа иажәақәа рыла, иҭыҵран иҟоу 11-тәи атом гәылҭәаауп Аџьынџьтәылатә еибашьра аниз аҿаԥыц ҳәамҭақәа рыла. Иара убас иара ианылеит аибашьра иалиааз ашәақәа, жәаҳәарада, аригьы ҭоурыхуп. Ашәақәа, алафқәа, гәаҟ-ҵәаҟра иазҳәоу аҿаԥыцтә жәабжьқәа уҳәа убас аҵыхәтәантәи атомны иҟалараны иҟоуп аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа. Уигьы нас дук хара имгакәа иҭыҵраны иҟоуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ҳазҭагылоу аамҭазы аус руеит аҟәшақәа хԥа. Агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рыҟәша ҭахгылоуп академик Олег Бӷажәба. Уи аҟәша иаҵанакуеит зымҽхак ҭбаау Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти ааигәа иаартыз аекономикеи азини ринститути. Аҵарауаҩ абиолог Роман Дбар напхгара зиҭо аҟәша иаҵанакуеит аексперименталтә патологиатә терапиеи, аботаникатәи акурортологиеи атрадициа амедицинақәеи, иара убас ақыҭанхамҩатә институтқәа. Абиологиеи ақыҭанхамҩеи адгьыл иазку аҭҵаарақәеи рыҟәша аԥҵоижьҭеи рацәак ҵуам. Арҭ х-институтк еицырдыруа аинститут дуқәа роуп, аҭоурых ду змоу аинститутқәа роуп. Аботаникатә баҳча, аботаникатә институт, урҭ инарыгӡо атемақәа ҭоурых ду змоу атемақәа роуп, урҭгьы иаҳҳәап, аинтродукциа. Избан акәзар, иахьа абас ашәаԥыџьаԥ абас уалаԥшыр Аԥсынтәыла, ирызнакала иалукааратә иҟоуп, иаҳҳәап, ҳарҭ 2001 ҳаҳтәқәа, аҵиаақәа ҳамоуп, уи адагьы даҽа 2000 аинтродукциала иааганы. Роман Саид-иԥа иазгәеиҭеит, зуалафахәы ҳаракым аҵарауаа рлагала шдуу, имариам ҳазҭагылоу аамҭазы ҳанаука аҽазкра, уи аҭҵаара, аматериалтә цхыраареи иақәнаго адгылареи аныҟамла. Иара иазгәеиҭеит аҵарауаа иҷыдоу ҟазшьак змоу ауаа шракәу. Иҟоуҵозаргьы аус, аԥхьа ахшыҩ гылазароуп. Ахшыҩ ахьыҟам, ахшыҩ аԥхьа иахьыҟам, аусгьы еиҿкаахаӡом, аусгьы ҟалаӡом. Уи азыҳәан убри зегьы абас комплексла уахәаԥшуазар, аҵарадырра даара ихадароу процессуп, даара ҵак ду змоу аусуп. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟәшақәа шәырдырра иацаҳҵозар, ҳаӡбахә ҳәатәуп ахԥатәи, афизика-математикатәи, атехникатәи ҭҵаарадыррақәа рыҟәша. Уи напхгара аиҭоит Енварбеи Агба. Иара ахылаԥшра рзиуеит Аҟәатәи афизика-техникатәи аекологиеи ринститутқәа. Есышықәса ишаԥу еиԥш, аҵарауаа имҩаԥыргоит кыр зҵазкуа арыцхәқәеи рыҭҵаарақәа рӡыргареи ирыдҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа. Еиҿкаахоит Аԥсни Урыстәылеи Аахыҵ Кавкази уҳәа еидызкыло аҭҵаарадырратә конференциақәа. Ишаԥу еиԥш, уаҟа иӡырго аусумҭақәа зегьы аизга ианылоит. ируеит. Апрезидиум амаӡаныҟәгаҩ иара убас иаҳирбеит даҽа шәҟәык, уи макьаназы аԥхьаҩ инапахьы имнеиӡац. Альманах «Аамҭақәа реиқәҿаҭра» иагәылалеит ҳажәлар рыԥсҭазаара зныԥшуа, уаанӡа шамахамзар иуԥымлоз аинформациа. 37-тәи ашықәс иадҳәалоу аматериал ҿыцқәа аԥхьаҩцәа рацәак ирзымдыруа, ма зынӡа ирзымдыруа. Абри иску ашәҟәы, абри Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа ихьӡала еиҿкааз аконференциа еиднакылаз аҭҵаарадырратә материалқәа роуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ҳазҭагылоу аамҭазы иааидкылан 57-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра аус руеит. Араҟа, жәаҳәарада, аҵарауаа дуқәа игәцараркуеит рус иацызҵо аҿар реиҵааӡара, рдыррақәеи рымчи иамеигӡакәа рԥышәа рымардоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҵарадырреи аспирантуреи рыҟәшаҟны аусумҭақәа аус рыдызуло 28-ҩык аспирантцәа ыҟоуп. Урҭ еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә институтқәа рҿы аҵара иҭоуроуп. Иҟоуп адиссертациақәа рыҩра иаҿугьы. Ҳаԥсабара, ҳага-ҳашьха ҳшәаԥыџьаԥ убас еиԥш иҟаҳҵароуп, ҳажәлар ирыхәо, ҳажәлар иныҟәнаго, дара-дара еилибакӡо. Ари зныкала унадыххылан иузыҟаҵаӡом. Еиҭасҳәахуеит, иааиԥмырҟьаӡакәа ҳҵарауаа рылаԥш ахызароуп, иҟоу аҭагылазаашьа хьарҳәшьа амоу аҟынӡа инеиаанӡа аҭыԥ иқәырҵароуп. Абасала, ауадаҩрақәа шырацәоугьы, аҵарауаа ҿымҭ-ԥсымшь русура иацырҵоит, дара гәыӷуеит, азныкала акәымзаргьы, шьаҿа-шьаҿала аӡбара алыршахап ҳәа. Асида Малиаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала алкаақәа рзы. Аҳәынҭқарратә ԥсҭазаара иабанӡалахәу аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, урҭ реимадара зеиԥшроу далацәажәеит академиа апрезидент. Аҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа, иқәгылоу азҵаарақәа зегьы рҿы академиа аусзуҩцәа, ҳаинститутқәа русзуҩцәа аексперттә хәшьара ҟарҵоит, аекспертцәак рыҳасабала. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарраҿы ирӡбо азакәанқәа ракәзаат, егьи, аекономикаҿоума, даҽаџьароума, ахырхарҭақәа зегьы рҿы ахәшьара арҭоит. Ишԥамҩаԥысуа шәеимадара? Иаахҵәаны иаҳҳәозар, ҳаимадара макьана иԥсыҽуп. Уи аԥсыҽрагьы еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьо. Аҳәынҭқарраҿы, сара ус сгәы иаанагоит, абри аҳәынҭқарреи академиеи реимадашьа, реимадара иамоу аҵакы макьана агәра ганы адырра нагӡаны иҟаӡам, ҵабырг ҳҳәозар. Аилкаара ҟалароуп, уи ада даҽа, ус ада даҽа ҿиашьак шыҟам. Иаҳҳәап, уажәы аекологиа азҵаарақәа анцәырҵлак ҳҳәынҭқарраҿы, ус ицәырҵуеит, ижәдыруеит лассы-лассы. Аекологиа иазку аинститут ҳамоуп ҳара ҳакадемиаҿы. Уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Иаҳҳәап, ақыҭанхамҩа иазку азҵаарақәа рҿы ақыҭанхамҩа институт ҳамоуп. Шәхаҿы ишәзаагароу, иаҳҳәап, агуманитартә зҵаарақәа, аҭоурых аума, абызшәоума, даҽакума, аԥсуа ҭҵааратә институт ада урҭ уи аспециалистцәа аламхәыкәа. Ажәакала, абас аимадара ыҟоуп, хымԥада, аха ҳара уи амҩа ҳақәуп. Аҭҵаарадырра азыҳәан азакәан ҳамоуп аҳәынҭқарраҿы, анцәа иџьшьаны иҟаҵоуп, 2005 шықәса азыҳәа ирыдыркылеит. Убри инақәыршәаны, ҳара аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылароуп абри апрограмма, ҳара иҟаҳҵо, ҳҽеимаданы иҟаҳҵо, убри апрограмма ала аусура ҳалагароуп. Убри макьана ҳазымнеиц. Аҭҵаарадырра ари еснагь иҿыцу дыррақәоуп. Дара акадр ҿыцқәа ирыдҳәалоуп есымшагьы ҳәа азгәеиҭоит Зураб Џьапуа, аха адыррақәа реизырҳаразы иаҭахуп аҭагылазаашьақәа раԥҵара. 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа акадрқәа рааӡараан, усҟан Совет ҳәынҭқарра ыҟан, Совет ҳәынҭқарра Аԥсны ҳалан, асистема аус ауан. Аспирантурақәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы аспирантурақәа ҳрылгон, ажәакала, ус иҟан. Иахьа урҭ аимадарақәа ыҟам. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәаны, ҳара ҳаҩныҵҟа аспирантура, ишысҳәаз еиԥш, иҳамоуп академиаҿы. Иҟоуп ҩ-мҩакы уҳәар ауеит. Акы ҳара ҳаҩныҵҟа, ҳара ҳаспирантура ҩба, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь ишьҭны, убрахьгьы убри амҩалагьы рааӡара. Зынӡаск-ангьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рахь аҿарацәа шьҭны рааӡара уи иаанкылан иҟаӡам, аха иаҳа уадаҩрақәа ацуп шьҭа, аматериалтә уадаҩрақәа, иахьатәи ҳаамҭа аҭагылазаашьа иахҟьақәо. Насгьы иаҳҳәап, иааиуама ҳәа аҿарацәа ҳәа аҭҵаарадыррахь иааиуама ҳәа ибҳәо. Даараӡа ирацәаҩны иааиуеит ҳҳәар иашаӡам. Иааирц азыҳәаны, насгьы алҵшәа ҟаларц азыҳәан иҟаҵатәу астимул ыҟазароуп. Ҳаамҭа азыҳәаны аспирант иалоит 3000 мааҭ аԥара астипендиа. Уи заҟа ирацәоу, заҟа имаҷу еилкаауп. Даналгалак, акандидаттә диссертациа анихьчалак ашьҭахь, убысҟангьы 3000 еиҳацәаны иауӡом. Иаҳҳәап, аҭҵааҩы еиҵбы ҳәа астатус иманы аусура даналаго. Уи иаанаго иоуп, астимул ҟамлаӡеит ара. Даҽа зҵаароуп, ҳараби ҳара ҳакадемиа асистема, ҳустав аус ауа ианыҟаҳҵалак, иаҳҳәап, ҳаспирантцәа иреиӷьқәоу, ҳара ахыԥхьаӡара ҳашьҭалаӡом, убыс еиԥш иӡбаны иҳамоуп. Аус злоу, иахьӡузеи, ахаҭабзиароуп, аҭҵаарадырра зҭаху, изҭахыхаҭоу, насгьы излыҵран иҟоу. Убарҭ рзыҳәаны астипендиа 3000 акәымкәаны, ҩынтә еиҳаҳтәуа, хынтә еиҳаҳтәуа, иаҳҳәап, абас еиԥш алшарақәа ҳаԥшаап ҳәа агәыӷра ҳамоуп аҳәынҭқарреи ҳареи прагматикала ҳаизыҟазаашьа уаҩҵас ианыҟаҳҵалак ашьҭахь. Убасҟан аҵарауаа рааӡараҿ иаҳа ҳусқәа маншәалахоит. Аха уаанӡа аҿарацәа аҭҵаарадырра радыԥхьаларазы иҟаҵатәуи? Насгьы ирацәаҩума иахьазы ари ахырхарҭа иазхьаԥшуа аҿар? Абжьааԥны анаука аусзуҩ, аҵарауаҩ ианаҳҳәо, ҳхаҿы дааиуеит зықәрахь инеихьоу, абласаркьақәа зху, здыррақәа ҵаулоу ауаҩы. Иуадаҩуп уи иаабац хәыҷык иаҳасабала анкьа зны дыҟан ҳәагьы аҳәара. Ишәсырдыруеит ҩыџьа аҵарауаа, макьана урҭ, хыхь ишысҳәаз еиԥш, рхаҿсахьа аҽеиҭанамгыц, иқәыԥшуп, аха рыҽзыркыз аус атәы ибзианы ирдыруеит. Альбина Анқәаб-ԥҳа, Геннади Ҵлаииа. Дара рыҩыџьагьы рыҭҵааратә усумҭақәа аус рыдыруалоит, иаарласны ихдыркәшарангьы иҟоуп. Геннади аиҵбыратә классқәа рҿы аҵара аниҵоз аахыс Аԥсны аҭоурых иадҳәалаз ашәҟәқәа рыԥхьара бзиа ибон. Анаҩс аиҳабыратә классқәа рҿы даннеигьы игьама аҽеиҭанамкит. Альбина лакәзар, аҭыԥҳацәа ишырҟазшьоу еиԥш, аханатә азанааҭқәа кыр дрылаԥшуан, аҳақьым инаиркны аҳасаб еилыргаҩы иҟынӡа. Аха аҵыхәтәаны аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы изанааҭ дазааит. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭа данҭал, уи аҿы даанымгылеит. Снапы аласкит адиалектқәеи аԥсуа литература бызшәеи адиалектқәеи рыҭҵаара. Лара атемасгьы исыдызгалазгьы Емма Қьаман-иԥҳа Кьылда лоуп, иара убри инамадангьы хәыҷы-хәыҷла убри аҭҵаара сҽазыскит. Аиаша азыҳәангьы, алитература, аԥсуа литература аҿиара апериодқәа ртәы ҳҳәозаргьы, аԥсуа бызшәа алфавит анаԥҵаха 1870 шықәса инаркны атәы ҳҳәозаргьы, алитература изнысыз даараӡа ирацәоуп, аԥсуа бызшәа знысыз амҩа рацәоуп. Убырҭқәа зегьы иаҳа инарҭбаан избарҭахо салагеит. Инарҭбаан избарҭахо салагеит, убри аганахьала сара сахьхәынгьы схы збаӡом. Џьоукы ирҭахуп иахьатәи аамҭа иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбаларц, иаҳҳәап, аекономика азҵаарақәа, аиуриспруденциа азҵаарақәа, урҭ, аха урҭ зегьы, нас, зегь уахь ицар, Аԥсны аҳәынҭқарра ус ҳзыргылаӡом, избанзар, аҭоурыхҭҵааҩгьы даҭахуп, аҳақьым даҭахуп, егьырҭ амаҭәарқәагьы ҭызҵаашагьы аҵарауаа ҳамазароуп. Убри азы сара уи азы гәыҩбара сымаӡамызт, сара иалкааны исыман аҭоурых схы ишадысҳәало атәы, анаука сшацҵо атәы. Геннади Урыстәылатәи апериодикатә кьыԥхьымҭақәа рҿы 19-тәи ашәышықәсазы Аԥсны иҟаз амиграциатә процессқәа ртәы зҳәо аматериалқәа еизигоит, иҭиҵаауеит. Иара иажәақәа рыла, акьыԥхь аҿы анаукаҿы макьана иарбамоу аматериалқәа ыҟоуп, ирацәоуп иахьа уажәраанӡа иҭҵаамкәа иаанхо. Абарҭ агазеҭқәа усҟан иҭыҵуаз хәыҷык ҩбарагьы рылоуп, ҩбара рылоуп, избанзар, усҟан ари иара изкьыԥхьуаз, нас, дара аус, Урыстәыла аимпериа аус зуаз ракәын, урҭ ачынуаа ракәын. Арра ачынуаа урҭ ирҭахыз акоуп, Аԥсны, нас, аколонизациа зура. Альбина илҳәоит аханатәгьы абызшәадырҩцәа иахьа аҵарауаа ишьҭырхуа азҵаарақәа ишрызхәыцуаз, ирҳәон абызшәа шыуадаҩу, ар мариашьа ишақәшәатәым. Ашәҟәқәа рҭыҵра ианалага, алитература акьыԥхьра ианалага инаркны зегь зызхәыцуаз убри акәын. Аиаша азыҳәан идырмариазгьы маҷӡам. Алфавит акәзар, ашьҭыбжьқәа алхын, аҩыра акәзар, аиҭакрақәа ахьыҟаҵаз ыҟан, аорфографиа аганахьала акәзар, аҽеиҭакрақәа ахьыҟаз акәын, ыҟан аҽеиҭакрақәа ахьыҟалаз. Аха убырҭқәа анеицәсырԥшыз, сара сгәанала, абызшәа армариара акәӡам аус злоу, ашьҭыбжьқәа алхны ркажьра акәӡам, инасҭханы инышьҭаҵара акәӡам аус злоу. Са сгәанала, ауаҩы абызшәа ирмарианы ишизнагатәу азхәыцроуп. Геннади иҭҵааратә усумҭақәа злашьақәиргылоу акьыԥхьаҿы иԥыло аматериалқәа рыла ауп. Ҳаԥхьаҟа уи аус иациҵара иҭахуп. Убри аамҭазгьы дахьиз Кәтол ақыҭа дадҳәалоуп, аџьабаа дацәшәом, анаукаҿгьы ишьҭа анижьырц агәаҳәара имоуп. Сҩызцәагь рацәоуп абра иҭоу. Убырҭгьы нас хәыҷык аҳәынҭқарра аганахьала џьара иҵегь аиӷьтәрақәа ҟаларц ҳҭахуп, ҳгәыӷуеит, иҟалоуп ҳәа. Нас иахьа иҟоу аҭагылазаашьа ҳамбои ҳаргьы, аха ҳгәы каҳажьра ҟалаӡом. Асы ақыҭараҿынгьы аԥсуа данынха, уаагьы џьабаа ибароуп, ихгьы ныҟәигароуп. Даҽа ԥсҭазаарак уаланагалоит, даҽа дунеик уаланагалоит анаука аҟны. Уи адунеи егьырҭ ҳауаажәлар рнапы злаку адунеиқәа иреиԥшӡам. Излареиԥшымгьы, араҟа уҭакԥхықәра иудхо даҽакала иубоит. Избан акәзар, анаука уа иҭнаҵаауеит ҳара ҳаԥсуа бызшәа, ҳҭоурых, ҳлитература, ҳкультура, ҳаԥсуара. Убырҭ зегьы абри аинститут ианҭыганы, даҽа милаҭк аҿы уцангьы ирызнаугароуп, азнагашьагьы уақәшәароуп. Ҳзыҿцәажәоз аҵарауаа қәыԥшцәа макьана аҭаацәара иаламлац, рҩыџьагь ҳразҵааит анаукеи иареи узеидҳәалоума ҳәа. Геннади аҭак аҟаҵара дацәыԥхашьеит. Альбина? Ҳара ҳинститут аҟны иҟоуп аҩбагьы еилазыгӡо, аҭаацәарагьы, нас анаукагьы. Уи нас зегьы ирылымшозар акәхап, аиаша азыҳәан. Аха изылшаз ыҟоуп, изылшаз ыҟоуп, саргьы изылшо среиуахап ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы аинтерес зҵоу занааҭ рацәа ахьыҟоу, аҭҵаарадырра ахырхарҭа алызхрыда ҳәа агәаанагара узцәырҵыр алшоит, аха мап. Аԥсны иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа анаука алызхуа аҿар ыҟоуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны ижәытәӡатәиу анаукақәа рхәышҭаара ҳәа ззырҳәо Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Анаука аналух, амҩа уананыла, ухазы иудыруазароуп, уа малк шацым, уа даҽа ԥсҭазаарак, уа даҽа хашәала дук шумоуа. Аиаша ҳҳәап, анаука знапы алаку уи ма дфанатзароуп, мамзаргьы убриаҟара аҟынӡа иалихыз занааҭ бзиа ибозароуп, уи ада даҽа хәыцырҭак имаӡамкәа. Иахьатәи аамҭазы ҳәа аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аԥсуа ҭҵаараҵәҟьа знапы алазкуа аҭоурых, аетнологиа, афольклор, абызшәа уҳәа, археологиа, урҭ ацлеит рхыԥхьаӡара. Арда Ашәба иазгәеиҭоит, аҭҵаарадыррахь иадрыԥхьало аҿар зыԥсадгьыли зус бзиа избо шракәу, уи адагьы анаука уԥсҭазаара узадҳәалом. Ҳанҵамҭаҿы ишәҳардырыз аҵарауаа қәыԥшцәа рыҿцәажәара акыр агәахәара ду ҳнаҭеит, урҭ рдунеихәаԥшышьа егьырҭ иаарылукаартә иҟоуп, абас еиԥш иқәыԥшу рылаԥш ҳәаа шԥаҭбаау, шаҟа хара ихәыцуазеи ҳәа агәаанагара узцәырҵуеит. Дара рыԥсадгьыл ахь ирымоу абзиабара ирнаҭоит алшара, ибеиоу аԥсуа ҳҭоурых ган рацәала аҭҵаара, аԥсҭазааратә уадаҩрақәа ирыцәшәом, изнылаз амҩагьы иацәхьаҵрангьы иҟам, знык армаҭәа зшәызҵаз анаҩс зыԥсҭазаара зегьы уи иадызҳәалаз иреиуоуп. Альбина Жьиԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала алкаақәа рзы. Зураб Џьота-иԥа, абра иазгәаҳҭеит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа шцәырҵуа, ауадаҩрақәагьы шрыцу, имаҷымкәа, еиҳараӡак шәара шәусураҿы шәеиҵазырхо, ишәызцәырҵуа ауадаҩрақәа иарбанқәоу дара, насгьы абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа рыԥсахразы иҟаҵатәу шәгәанала? Ауадаҩрақәа рацәоуп. Аха урҭ ҳара ҳрыцәшәаӡом, абри ҳрыцәшәаӡом, ҳгәы карыжьӡом. Ҳара академиаҿын абри анапхгара аганахьала иахьынӡауаз иҳарӷәӷәеит, иҳарӷәӷәоит иаҳа-иаҳа. Академиа аҩныҵҟа иҳамоуп, иара ҳҳәап, аҭҵаарадырра афонд ҳәа акы аԥҵаны иҳамоуп. Егьи аспирантура аҟәша даараӡа иалкаан рыӷәӷәара ҳаҿуп, аиҿкаара ҳаҿуп. Абраҟа ҳара ҳауадаҩрақәа риааираҿы, са излазбо ала ихадароу мҩак ыҟоуп. абри аҳәынҭқарреи академиеи аилибакаара рыбжьалар. Аилибакаара ҳабжьоуп ҳара, аҳәынҭқарра наҟ ихьаԥшны иҟаӡам, ҳа ҳахь имԥшуа ус иҟаӡам. Ҳара аилибакаара ҳабжьоуп, аус ицуа ҳаҿуп, хымԥада, аха ҳаԥҟаԥҵәа ҿыц инақәыршәаны, аҭҵаарадырразы аҳәынҭқарраҿ иҟоу азакәан инақәыршәаны, абри академиа институтқәа ирзоужьхо аԥара, убри ибзиан еиҿкаахар, иманшәаланы хәыҷык ахақәиҭра ҳаур, ахақәиҭрагьы алшарагьы ҳаур, ҳусқәа ҳара еиҿаҳкаауеит. Иаҳҳәап, ҿырԥштәыс иугозар, иҳазҭоу ашықәс аӡбжа цахьеит. Ҳакадемиеи ҳаинститутқәа рысмета, 17-тәи ашықәс асмета шьақәыргылан иҟаӡам макьана, аҳәынҭқарра иаднамкылаӡац. Апарламент иаднакылахьеит 100 миллионк азоужьхоит ҳәа академиа асистема. 100 миллионк ахь ааигәарагь ҳаҟаӡам, абри ауалафахәы ҳауеит, уаҳа даҽакы азоужьрахь ҳаимс. Аха иахьа уаҵәы иӡбахоит ҳазҵаара ҳәа абас еиԥш аицәажәара ҳамоуп аҳәынҭқарра аиҳабыреи ҳареи. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, иара иацааиуеит аҿыцрақәа. Аҵарауаа рԥышәа аизырҳаразы, рылаԥш ҳәаа арҭбааразы иаҭахуп аимадара ҿыцқәа рышьақәыргылара. Аимадарақәа ҳамоуп, еиуеиԥшым аинститутқәа, академиақәа, дареи ҳареи ҳабжьара. 2005 шықәса азыҳәаны ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵаанӡагьы, Урыстәыла академиа дуи ҳара ҳакадемиеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьан. Уи иаанаго иоуп, аҵарауаа ирдыруеит, еимадарада аусеицурада аҭҵаарадырра шыҟамло. Убри анаҩс, иаҳҳәап, сара 2014 шықәса раахыс сколлегацәа академиа апрезидент ҳәа саналырх инаркны, сныҟәарақәа ԥыҭк имаҷымкәан иҟоуп, урҭ зегьы хықәкыс ирымоугьы абарҭ аимадарақәа рырӷәӷәароуп. Сара сколлегацәагьы саргьы, иаҳҳәап, 2015 шықәса азыҳәаны Ростов ақалақь аҿы иҟоуп Ладатәи аҭҵаарадырратә центр ҳәа. Уи ацентр Урыстәылатәи академиа иатәуп, иаҵанакуеит. Уи еиҳабыс дамоуп Геннади Матишов, еицырдыруа аҵарауаҩ. Убрахь ҳара ҳделегациа академиа аҟынтәи ҳцеит, ахатәы институтқәа рымоуп, урҭ гәаҳҭеит, аимадарақәа ҟаҳҵеит, аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Убри анаҩс, 2016 шықәса азыҳәан сара сыҟан Казань, Татарстан, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа рымоуп, ихьыԥшымны иҟоуп иара, аҭҵаарадыррақәа рҳәынҭқарра шыҟоу еиԥш, Урыстәыла арегионтә академиа ҳәа изышьҭоуп, аха иара хазы иҟоуп, убри апрезиденти сареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит аусеицура азыҳәаны, ԥхынгәымза 5 рзыҳәа ареспублика Саха-Иакутиа, убраҵәҟьа иҟоуп, ирымоуп рхатәы аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, даараӡа ҵакы змоу, даараӡа ахырхарҭақәа рацәаны измоу, убраҟагьы аиқәшаҳаҭра ҳнапаҵаҳҩит апрезиденти сареи, аусеицура азыҳәаны. Убри инаԥшьны, иаҳҳәап, Москва, уанӡагьы абри лаҵарамза 24 рзыҳәаны Москва аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы иахьа апрезидент инапынҵақәа назыгӡо Валери Козлови сареи аиқәшәара ҳаман, акыр аамҭа ҳаицәажәеит, акыр, иахьӡузеи, ҳазҵаарақәа шьҭаҳхит ҳаимадарақәа рзыҳәаны. Уи аԥхьагьы 2016 шықәса анҵәамҭа азыҳәаны Урыстәылатәи академиаҿы аиқәшәарақәа ҳаман, аицәажәарақәа ҳаман, ажәакала, абри шьаҿа-шьаҿала ҳааҟәымҵӡакәан, ус уҳәар ауазар, сколлегацәагь саргьы абарҭ аныҟәарақәа, аимадарақәа ҳшырҿу ҳарҿуп. Зураб Џьапуа иныҟәарақәа дырзааҭгылауа иаликаауеит аҵыхәтәантәи Иакутиаҟа ицара. Епикатә дгьылуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аганахьала иара ҳаргьы, ҳара ҳкультураҿы, ҳатрадициатә культураҿы аепос иҷыдоу аҵакы амоуп. Убри аганахьала ҳазлеишьашәало маҷымкәа иҟоуп. Изысҳәо, убри аконференциа ҳалахәын, аконференциа мҩаԥган даараӡа иҳаракны. Далахәын ареспублика апрезидент, уи далахәын ЮНЕСКО адиректор Ирина Бокова, лаара ақәыршәаны иҟарҵеит. Насгьы иара убри аконференциа аҩныҵҟа еиуеиԥшым аусқәа иҵегь рацәаны еиҿкаан, адунеитә епосқәа рыҭҵааразын ацентр аадыртит. Убри ацентр аҿы координациатә хеилак аԥырҵеит, убри ахеилак саргьы саларҵеит. Сара сықәгылон апленартә еилатәараҿы, Нарҭаа репос иазкын сара сажәахә. Сара игәасҭаз, Иакутиа, убри аконференциеи апрезиденти сареи ҳаиԥылара иснарбеит, Иакутиа абри аҿиара амҩа иқәуп, аҿиара. Ауаагьы ауаажәларра ирдыруеит ирҭаху, рхықәкы рдыруеит, иахьцо рдыруеит. Убри даараӡа сгәы шьҭнахит. Дара рҳәынҭқарра ашьҭыхра азыҳәаны даараӡа, ишԥасҳәари, зегьы ирзыхиоуп. Аныҟәарақәеи аҭыԥантәи ихадаратә аусурақәа инарҷыдан, Академиа аиубилеи аҽазыҟаҵара иаҿуп. Убри аиубилеи инадҳәаланы ҳасасцәа иааҳаԥхьо, ираҳҭаша, ҳара иаҳзаанхаша Академиа иазкны абуклет аҟаҵара ҳаҿуп. Ус еиԥш зныкгьы иҟаҳамҵаӡац. Ҵакыс иамоу иааркьаҿны ҳакадемиа, ҳаинститутқәа, ҳхықәкы зҳәаз еиԥш зегьы ахьаҳәо. Архиара ҳаҿуп ашәҟәы хазы абри академикцәеи алахәыла акорреспондентцәеи русумҭақәа рарбага, русумҭақәа убас еиԥш рыхьӡқәа зегьы арбаны иахьыҟало, уи аҩбатәи ашәҟәы. Иара убас ҳара абри ҿыц аҭыжьра еиҭаҳарҿыцит Академиа адыррақәа, Вестник Академии наук. Ҿыцӡа ҳалагеит, ҿыц ирҿыцӡан ҳалагеит Академиа абиуллетень аҭыжьра, актәи аномер ҭҳажьхьеит. Убри ҳиубилеи иахьаҳагӡар ҳҭахуп аҩбатәи аномергьы. Иубилеи иахьыгӡаны, иубилеитә номерны иҭҳажьыр ҳҭахуп ами Академиа адырраҭара. Насгьы аҳәынҭқарра ахадеи ҳареи уи аганахьала ҳаицәажәахьеит, асасцәа рааԥхьара азыҳәан, иарбан формату иаҳҭаша ҳиубилеи, насгьы асасцәагьы ҳара Академиа иахәаша, ҳаимадараҿ ихадароу аусқәа назыгӡо зҳәаз еиԥш, абас еиԥш ҳалаԥшны, убарҭ аиҿкааратә усқәа иахьа, абри иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан ҳарҿуп. Аҭҵаарадырра еилукаацыԥхьаӡа еиҳа агәыбылра укуеит ҳәа иҩуан Чернышевски. Уи еилызкаауеи агәыбылра зкуеи анеиҳахалак, иара ахәарҭагьы лабҿаба иубоит. Ашоурақәа ааигәахацыԥхьаӡа ақалақь Ԥсаба ҳацәыбналаны ҳқыҭақәа рахь ҳаихоит. Ашәаԥыџьаԥ, аҳауа цқьа, ашәыр, ауҭраҭых еиӷьу абаҟоу? Аха ари зегь ауаҩы инапы анагха ҿиашьа амаӡам. Ақыҭатә ԥсҭазаара ахьеилашуа аӡҩыбжьа иаҭааит ҳкорреспондентцәа. Ажәа раҳҭап дара. Типа, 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 типа. Тип, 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 тип. Ақыҭараҿы инхо аҳәса зегь реиԥш Марина Пацаца Коӷониаԥҳа лышьыжь алагоит акәытқәа крырҿаҵарала. Анаҩс арахә, ашәахә, аутра уҳәа ирацәоуп аҩнԥҳәыс ақыҭараҿы лнапы злаку. Марина илҳәоит, шьыжьнаҵы уусқәа шьақәыргылан иумазар, зегь еихышәшәо ишцо. Ақыҭараҿы уанынха зынгьы-ԥхынгьы ауҭраҭых умазароуп, аиҳаракгьы аԥхын аамҭазы аутра аҟынтәи иҿыхны иаауго ауҭраҭых агьама даҽакы иалаҩашьом, лҳәоит Марина. Аԥшәмаԥҳәыс дазыгәдуны лџьабаа лыҵшәа ҳлырбеит. Анахь апомидор сымоуп. Сара исааӡоит, нас еиҭазгоит. Еиҭазгоит, нас ауаца аҵаҳаԥсоит инеиҭаҳҳауа, нас агумат ҳәа иоуп, агумат ақәаҳҭәоит, ну, авитамин анаҭоит, аизҳара азыҳәан ибзиоуп, аурожаи азынгьы ибзиоуп. Иаухәо шьуҭ акгьы иаԥсаӡам, имараӡам иаухәо. Абри инҵәома ҳәа уахәаԥшуеит. Егьи уара ухатәы анумоу, агәараҳәа, апомидор уажәы ианаухалак, абна икылыршәшәааны, лишний сыцәкамҳандаз ҳәа уахӡыӡаауеит. Егьи уара утәы анумоу, Ишуҭаху иуфоит, иануҭаху иуфо. Ақыҭараҿы инхо аиҳарак зегьы рџьабаа еиԥшуп, иҟалап аҩнытә усқәеи адәахьтәи усқәеи аилагӡара зылшо аԥҳәыс лымацара лакәзаргьы. Асида Абба Зарандиа ахшара рацәа дрануп, лара илҳәоит, ақыҭа дшамааӡаз, ланхәеи лабхәеи ирҿылҵааз шырацәоу, урҭ рнапы злакыз ирымданы лыԥшәмеи лареи ишаарго. Схәыҷқәа зегьы нрылҵны ицоит, убырҭгьы зегьы ан лаҳасабала снархылаԥшроуп, снапы нархьысшьроуп, инаскьазгароуп, крырҿасҵароуп, крысыржәроуп. Анцәа сиҳәан лыԥхала-гәыԥхала ҳәа, амҩа бзиа Анцәа шәықәиҵап ҳәа, убыс агәашә инҭыганы иусышьҭуеит, нас ашьшьыҳәа суҭрахь саахынҳәуеит. Арҭгьы схәыҷқәа реиԥш срызныҟәоит. Анцәа иҳаиҭо зегьы-зегь, зегь рзыҳәан иҭабуп. Абри аҩнаҭа санаанага, гәык-ԥсыкала бзиа избеит, пату ақәсҵеит, ҳаҭыр ықәсҵеит санхәеи сабхәеи, даараӡа иуаа бзиақәан. Исдырбеит ахы ахьцоз, аҵыхәа ахьцоз, насгьы сара гәык-ԥсыкала исыдыскылеит. Абра санаанага исмырԥхашьап сзааӡазгьы сҳәеит. Ақалақь ӡӷаб даарган, илзыҟамҵеит ҳәа рымҳәартә еиԥш, саргьы схаҵа смырхеит. Зарандиаа рҭаацәараҿы ирааӡоит ашьхымза. Асида илҳәоит урҭ рааӡара рацәак џьабаа шацым, зегьы ианаамҭоу ианыҟауҵа лыҵшәа ҟалоит ҳәа азгәалҭоит аԥшәмаԥҳәыс. Аригьы доуҳала Анцәа иишаз абеиароуп, иаргьы намысла уазныҟәароуп патула, ишԥасҳәари, бзиа ибаны, пату ақәҵаны. Угәамҵаргьы ҟалаӡом, хаала, бызшәала, абарҭ уара ухәыҷқәа реиԥш, уара ухәыҷқәа шуааӡаз еиԥш, ушрызгьамоу еиԥш, ушрызхьаауа еиԥш, убыс урхылаԥшроуп. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы инхоит 240 ҭӡы инареиҳаны. Урҭ зегьы рнапы злаку еиуеиԥшым. Ирааӡоит арахә, иаадрыхуеит аџьықәреи, акырпыжә, ауҭраҭых, ажәакала, досу ишилшо ала ихы ныҟәигоит. Аҩнаҭа здаҟамкәа иҟаӡам ара. Аӡҩыбжьа нас, егьирахь Аҟәа инхақәагьы ыҟоуп, аха аҩнаҭа аӡәгьы икаимыжьӡеит. Аӡҩыбжьа аҩнаҭақәа аӡәгьы икаимыжьӡеит, избанзар Аӡҩыбжьа уажәы, нас уажәы сахыҭхәаашәа сҳәом, аха Аҟәанӡа закәи, 20 километр бжьоуп, егьирахь амшын ҳа ҳамоуп, адгьыл бзиақәа ҳа ҳамоуп. Абри инхо жәбоит, абра Коӷониоуп, аӡәы Ӡарандиоуп, аӡәы нас ажәлақәа хԥа-ԥшьба жәла абри еицынхон. Абарҭ зегьы-зегьы убас еибааӡахьеит, абарҭ ажәла иахәаԥшӡом, ари Коӷониоуп, ари Ӡарандиоуп, ари Дадлеибоуп, ари Днуп иахәаԥшӡом. Арҭ зегьы-зегьы ҭаацәарак иааӡаз реиԥш ихәыҷны иаагылеижьҭеи, рабацәа ара иааӡеит, рабдуцәа ара иааӡеит, абарҭ зегьы-зегьы еибааӡоуп. Аԥхын аамҭа иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп акарпыжә. Уи иаҵоу ахаара даҽакы иалаҩашьом. Аӡҩыбжьа ақыҭа инхо аҩызцәа ирыӡбеит акарпыжә ааӡара. Абар, уажәшьҭа акарпыжә хылахьеит, мышқәак рыла уи аџьармыкьахь ицәырыргараны иҟоуп. Голландиатәи иааго сортуп иара. Ари ара иссақәоуп, еиҳақәоугьы ыҟоуп, аха нас, 10 мш, 15 мш рыҩныҵҟа абас иҟоу ҟалоит. Абар хышықәсоуп Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы инхо аҩызцәа акарпыжә ааӡара рнапы алакуижьҭеи. Акарпыжә адагьы араҟа ирааӡоит ашьынкагьы. Аџьабаа ацзаргьы иуԥылоит, рҳәоит аԥшәмацәа. Зегь ҳаицхыраауеит акәымзар, аӡәы ихала ари аҩыза аҟаҵара цәгьоуп, каамеҭ. Ишахәҭоу иузыҟаҵар, уахьӡаны аҳаскьын зымҳароуп абри, иара аҽаҩра иҿалаанӡа хынтә, ԥшьынтә, хәынтә, фынтә, изеиԥшроу еиԥш ихәышәтәуп. Џьабаа рацәаны иҭахуп. Иара абри аҳаскьынқәа иалагылоу, абарҭ, абри иазҳар аҽаҩра ҟалаӡом. Абас иҵыӷьӷьааны иурашәароуп. Иумрашәар иҵыӷьӷьааны аҽаҩра ҟамлаӡеит. Иара убас Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы ирааӡоит алилиа захьӡу ашәҭ хкы. Аԥшәма Рамаз Зарандиа иажәақәа рыла, урҭ аџьармыкьаҿы ирҭиуеит. Ашәҭқәа хәҭа-хәҭала ауп ишыларҵо. Ус еиҳа иманшәалоуп, зегьы еицышәҭны, иаҳзымҭикәа иаанымхарц азы ауп ари аҩыза азнеишьа зыҟаҳҵаз, иҳәоит иара. Иҳәатәуп иара убас Рамаз Зарандиа ихатәы џьабаала Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы акрыфарҭа аргылара дшаҿу. Ари аӡҭачаҿы аԥсыӡқәа ҭоуп, дара рыхқәагьы еиуеиԥшым, маҷ-маҷ акәзаргьы, ари акрыфарҭа ахаҿра аанахәо иалагеит. Озерак хәыҷык аан иҭоуҵаша ахқәа зегьы абра иҭоуп. Иҟаҵоу жәбоит, ари зегьы ас имариаӡам аҟаҵара, ари зегьы хатә џьабаала иҟаиҵаз ауп. 2 сааҭк иалагӡан Аӡҩыбжьа ақыҭа ахи аҵыхәеи ҳзакәымшазаргьы, иаҳбаз акоуп, ақыҭа ауааԥсыра анхаразы агәазыҳәара ӷәӷәа шрымоу, ус акәзар, алыҵшәақәагьы ҟалоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Есымшагьы ишысҳәац еиԥш, шәадҳәалаз шәџьынџь, ишәмырӡын шәхәышҭаара. Абас иҟан иахьатәи ҳалкаақәа, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымҽыша. Абзиараз.